Horas, selamat hari Minggu madihita amang inang. Horas. Ta puji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 564 ayat 1 tuhulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amin. Saya tangi honma suaraku ali jahuba, mulu jauh-jauh ahu, didok rohaku homadok, lului hamu mabohiku, atong bohim manahulului ali jahuba. Sayunang matabunihon bohim maradopon ahu, Jahoba do panodangi di ahu dohot hatuauku, tung midai se mama biar ahu, Jahoba do partanobatoan ninguluku, tung midai se ma ahu biahaton, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di banua gijangi, usehon matodim na badiai dohot hapistaran nesian hoi, tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras ni roha di naposom, majamitaon hatam, asalam pita jalalam gadda huriam na badiai. Patok tong mahuhut rohanami mangulay ho sahat rodi di ujung di bagasan haporsyaon nature. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita.
patik ni debata di minggu tasadarion, ima sian patik balimahon, sahatu patik pasapuluhon, songonon mahatana. Patik balimahon, ikon pasangapon mo donatorasmu asa mertuaho, jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon, hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Disido sahatna atong rap mangidogogo mahita tutu hatta lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marede hita. Tatu poti madosat, tatu adupan ni debata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho. Say marpangulay maroham midahami. Dibaheni say sama sudi dosa nami. Danga dong nahupangasahon hami dukon asin ni roham. Hatigoran na pinatupan ni anakmu do nahupangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin los tabigi mabaga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Humokop hita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa dibahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marede hita. Siri
Patangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion. Ima natarsurat di Yakobus 4 mamukasian ayat 6 sahatu ayat 10 tajahama marsikat soring. Alai lam gumodang doa siniroha di lehon alani ido didok. Dialo debata do akan nagijang roha. Alai di lehon doa siniroha tu akan naserip meroha. Atong oleh hamu ma debata alo hamu masih bolisi duni ma porus ma ibana sian hamu. Pajonok hamu matu debata dungi pajonohon nama tu hamu. Paias matangan muna hamu aka perdusa jala pabotor ma rohamuna hamu aka nomor 2 roha. Arsakon hamu ma jeamuna mangangguhi jala tumatangis mahamu muba ma para kelamuna gabe partangison nang halalas ni roha gabe arsak ni roha. Paserep hamu ma rohamuna maradopon Tuhani dungi patibuon na mahamu disido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen. Maredehita. Tidakon ma hapor siyaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dusan na tumapalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sa to di perbadia adorang sahubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus na mate terpajal do ibana di hau penarsilang na tua tubano turudong ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lauhon dul tu siamun di debata jahuba amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan hila Kristen akan na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sugot daging halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabigema lagu pujian sian NHKBP.
Tapi gema tikting na masa di huriata. Titing Minggu 17 Mei 2026. Na parjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu sedarion ima ex Saudi doho topik Minggu di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Na paduahon na meragam. Na parjolo dadana na sorang. Di hari Selasa 12 Mei 2026 nunga di basa-basa hotuhatta sarada dana boru di keluarga Amang David Gilbert Sem Sandro Pasaribu inang Octavia Widianti Pangaribuan sian uwik sada energi sada walu 5 sada. Na paduahon di hari Kamis 14 Mei 2026 nunga di basa-basa hotuhatta sada dadana boru di keluarga Amang Pardamaian Sinaga inang Theodora Minawati Marbun sian wik 33 energi sada 226. Ipasdo dadanaki rapdohot natorasna. Na paduahon ruas natabba. Mamukka sadarion Minggu 17 Mei 2026 gabe ruas ni huriat tama keluarga na parjolo Amang Roberto Maruba na 70 inang Seli Theo Claudia Hutajulu rap dohot sahalak yanak konna nasida Rosian HKBP Pura Bojonggede Resort Bogor Distrik 28 Deboskap. Alamat Jalan Pidana 1 nomor 15B Sukacari Wik 13 energi 1860. Na paduahon Amang Jumaris Tri Asrul Rajaguguk inang Reni R. Veronica Manalu rapdohot sahalak yanakonna nasida Rosian HKBP Serdang Resort Serdang Distrik 29 Deli Serdang. Alamat Jalan Kapung Sekarwangi RT 4 RW Pitu Kelurahan Neglasari Sianuwik Pitu energi 10 walu onom sada. Na patuluhon Amang Marcel Rianto Maruhum Siregar inang Neti Caroline Hutabarat ruas daftar ulang nama jalo pasu-pasu perbagason di HKBP Tangerang Kota tanggal 5 Oktober 2024 nang Salpo. Alamat Jalan Kehakiman 2 nomor 2C Tanah Tinggi Wik 20 tolu energi sadawalu onom 2. Napatuluhon ruas Nagok. Sadarion Minggu 17 Mei 2026 nunga di jalo gabe ruas Nagok ima keluarga Amang Raja Oloan Pangihutan Sitinjak inang Nuraini Florisa nasida maringanan di Jalan Melati 10 RT 5 RW tolu Tanah Tinggi Sian Wik 30 energi sadawalu 5 sia. Acara majalo ruas Nagok dipatupa di konsistori Huria masuk 10 30 wip. Napapaton ruas Napida. Mamuka sadarion 17 Mei 2026 nunga pidda Huria keluarga Amang Andar Sonang Silalahi inang Marianita Stefani Malau rapdohot 2 halak yanakonna sian wik pitu energi sada 44. Pidda tu Gereja HKBP Kalidres Resort Kalidres Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Napalimahon dang ruas ni HKBP Tangerang Kota. Hobar tu surat pernyataan perhalado wik 30 dohot hasil sermon perhalado mamukka sadarion 17 Mei 2026 dang ruas ni HKBP Tangerang Kota B naparjulu keluarga Marsakap Pajaitan Natalia Marbun Sianwik 30 ala pidda Tuhuria HKBP Rajek Asri jala dang majalo surat pidda Sian Huriatta. Napaduahon keluarga Markus Sitomorang Dewi Sartika Hasibuan Sianwik 30
ala mengundurkan diri sian ruas HKBP Tangerang Kota. Napa onopon ruas namoding. Minggu 10 Mei 2026 nunga marujungolu inang derban tenni purba umur 50 tahun sian wik 10 lalu. De pertama na mangapuli amang mangattar 5 juta do sude keluarga na tinadikonna. Napa pintuhon parjamita tamu. Sadarion minggu 17 Mei 2026 napa sahato jamita di permingguan pukul 8 wib ima amang pendeta Samuel Togar H. Ambarita STH Praeses Distrik 27 Borneo. Pangulan nagotiki parhalado doho sude ruas pasahaton mauliate di pakobasion nasida. Napa pawaluhon pilihan tujulu. Sadarion minggu 10 Mei 2026 pasahat pilihan tujulu dohita di bagasan aplom dung sipul jamita. Songon tanda mauliate ni rohata di pakobasion ni amang almarhum Situa Joseph Konrad Pakpahan sianuik sepelalu. Na sailaon di huriat tahun. Pilihan sada A, sada B dua tapasahat ada orang so jamita. Pilihan di bagasan amplop tapasahat dung sipul jamita. Tapasahat ma di bagasan las niroha. Napasiahon pangapulion ni parhalado. Di hari Jumat 22 Mei 2026 pukul 20 WIB dung sipul sermon parhalado dipatupado pangapulion parhalado tu keluarga Situa Joseph Konrad Pakpahan almarhum inang Christine Mardiana Silitonga maringanan di GSM lantai 2 dipangido tu sude parhalado asaria maddohoti ulauni. Nomor 10 pelantikan panitia pesta Gotilon di hari Minggu 24 Mei 2026 dipatupado pelantikan panitia pesta Gotilon di parmingguon pukul 10 sada WIB. Nomor 10 sada parningotan Ari Hasasaor Nitodi Porbadia. Na parjulu di hari Minggu 24 Mei 2026 tapatupado parningotan Ari Hasasaor Nitodi Porbadia Pentakosta parjulu. Domutusi jadwal permingguan umum tapatupa 4 hali. 5 pukul 6 WIB, pukul 2 WIB, pukul 11 WIB, dohot pukul 10 WIB. Nah peduahon di hari Senin 25 Mei 2026 tapatu pada permingguan Ari Hasasaor Nitodi Porbadia manang Pentakosta kedua tapatu paholan sehali masuk pukul 10 sia WIB. Domutusi pinangido tukor seksi lansia, kor ama huria, kor ama kantata gloria, kor ama asaf bermasmur, kor ina kamis, kor ina maria, dohot kor ina Debora lao mangedeon edde pujian di parmingguoni. 12 sermon HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Senin 10 Lube 2026 borhat do pangulan nagok tiki madohoti sermon HKBP Distrik 21 Banten maringanan di kantor distrik Serang mulai pukul 10 WIB. Bagian dapat tuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Na perjulu retreat HKBP Transiamus di hari Sabtu sahat tu Minggu tanggal 27 dohot 24 Mei 2026 dipatupado retreat sekaligus sertijab BPH Transiamus niuluhon di pendeta Herta Manik STH jala didongani paniroi dohot dewan koinonia maringanan di Puncak Bogor. Dapat duahon PA Seksi Ama. Hari Kamis 21 Mei 2026 dipatupado pertangyangan manang PA tu Seksi Ama ni Huriatta maringanan di Sopo Saroha masuk pukul 10 sia 30 WIB. Pinangido matu pungguan ama Huria, ama Kantata Gloria, ama Asaf Bermasmur, do sude ama sian ganuk wik, asareta madohoti partangyangani. Nabak kobasi, namar hobas, liturgis sian ama wik 25, tangiang pangodianon sian ama wik 26, dohot napa pungu pelean ima ama sian wik 27 dohot 20 lalu. Ede pujian sian ama Kantata Gloria dohot vokal grup sian wik 2
wik 10 dohot wik 37. Na paradehon konsumsi sian wik 5, wik 6, wik 7, wik 8, dohot wik 34. Na patuluhon ibadah persekutuan lansia HKBP Distrik 21 Banten. Hari Selasa 10 Mei 2026 di Patupa Distrik 21 Banten do ima acara ibadah bersama persekutuan lansia Distrik 21 Banten maringanan di HKBP Rogate, Resort Rogate masuk pukul 10. Na papaton diakonia manang pelayan kasih. Na perjulu Dewan Diakonia hobartu perayaan Idul Adha di hari Rabu 27 Mei 2026 di Patupa Huriatta do marhite Dewan Kononia pasahaton opat hambing tu akka warga na humaliang garejaon. Saya makorholas ni roha mai dinasida na majalo doho dihita na pasahaton. Na paduahon ucapan selamat dan doa. Full timer perhalado do sude ruas pasahaton na perjulu selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu pitu pulsia halak ruas do selamat ulang tahun pardonga sarepeon tu 12 keluarga. Haten di batamat dok, saya dilehon matuho si subut roham, jala di pasaut nasa sakapmi. Pasalmen 20 ayat 5. Napaduahon, tu sude ruas namar sahid, saya dilehon Tuhan bagogo doho tahi pason. Hatan itu hatamat dok, saya homa pamalumau aleja hoba, satung malum huhilala, saya homa mengurupi au, satung dapotan pangurupio nau, ai hodo puji pujiaku. Jeremia 17 ayat 14. Songoni matiting di binggut tasadarion, jaka titing naso di jahon waing, tajahama di buku acara digital, nang sahat tu grup wea ganup wik. Muladong akan hurang takas di panoratonon, dohot di pajahahon ni titingon, tapatakas sama tu perhalado di wik tabi, manang tu kantor sekretariat ni Huriatta, ditiki jam kerja. Saya di pas-pasu tu hatta ma pakobasian ni Huriatta, jala di pasu-pasu ma nang perhalado, dot ruas lau patopahon akka ulau naringgan di Huria, bain sangap di goarni tu hatta. Horas. Tabigema kor ina Maria. Upasah
Marede mahita huhut papungo pelian sada A, sada B doho na paduahon. Ay, la cara,
Damai ni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita amang do tinang. Hatani debata jamita barita nauli di minggu ex Saudi si hangulu honota tersurat di buku Opat Musa biduonom mamukasian ayat 22 satu ayat 27 hujahama di tonga-tongata tapai huti hukma di bagasan rohatta dungi romu sehata ni jahuba tusi Musa songonon patol hasma hatakon tusi Aron dohot tu akka anak nai ikon songonodo dohonom mutuhala Israel lahoma masu-masu nasida sai di pasu-pasu jala diramoti jahuba mahu di pasodakon jahubama buhina tuho jala asirohana midaho didopakon jahubama buhina tuho jala di pasaurhonma dame tutodem ikon songonima ape honon nasida guarhu tuhalak Israel asa au mamasu-masu nasida ido anggo sahakna huria ni tuhata kamang do tinang nang naposo bulung bui jala juk do pardop pakat tahun manang buhit tahun patuduhon manang gabe gobaran songo dia di bagasan rohatta. Wajah kita ini sering menjadi gambaran dan memberikan pesan dan sekaligus menjadi cerminan bagaimana dan apa isi hati kita. Molo las roha marminar-minar mabuhi wajah berseri-seri cerah menyala alai molo juk doroha ada sesuatu yang pahit di dalam hati amarah kecewa manang kekhawatiran tunga apa dipakai foundation ade manang tunga apa dipakai skincare wajahnya tetap kusam kecut murhing ala songoni dotong di bagasar roha ala ni boy maju tabereng jodoh ngaten ni labung tawaro kira-kira buhina tabereng maju jadi moladong na murhing adong dua sialana molodang adong masalahna di jabu dohoto masalahna labung ne olo na sidang bermasalah ibana tuho tuhita ni labung na ido bay mulesian mamuka ibadah naking satu sonari lala olan na murhing ala tongod di labung na dang pas tunadi rohanai ala ni molo buy tabereng dongatte na labung ta molo murhing pe bana ta maklumi ma mungkin ala ni awdin na roha marobani ade alai saya unang makan gabi be murhing rohani halak juk doi aka amang do tinang jala di bibil taipe ya do songoni ditiki dung dibunuh si Kain anggina si Habil song nima mohok ni hati-hati hatinya terbakar terhadap adiknya disukut Tuhani mebana di sada Musa 4 ayat onomi songonon dunginin najahuba mamadok si Kain buasa tung pusu roham jala buasa rupi bohim mengapa hatimu panas dan wajahmu muram karena memang hati Kain itu dipenuhi amarah dipenuhi iri dan dendam dan itu tergambar
tercermin dari wajahnya. Songoni donak kita. Manang bohadi bagasar rohai, saitari doi marhite-hite pardo pahaton. Saitari doi marhite-hite buitong. Nang pes adong do halat namantak bersandiwara. Anggon nga sering na sudah bintang sinetron doon. Anggoy bagas rohana paek do, ali cubibana do senyum. Kan itu kan, ali senyum nameng hanyuk ka do. Anggoy bagas rohana sugu do, ali berusaha bana mekkel. Alay ekkel-nekkel mangalesengi rupani kan. Alay yang gerang bertahan na songoni. Karena memang tidak bisa dibohongi. Bahwa apa yang tergambar dari wajah inilah produk hati. Jaladang holan secara langsung akamang dotinang. Banyak sekali komunikasi di antara manusia diwakili oleh ekspresi wajah. Mulumai lepehita dari dedusia buhiton. Kalau kita sedang malu, dipenuhi rasa malu ya, dan maila alam melakukan salah, malu-malu. Nah, tadi dia disebut kita. Nang songon itu nang marhiti media komunikasi, contohnya marwea hita kan, manang marwea, manang Facebook di komentar kita itu. Nah, saya tabain dujuk-dujuk, tabain ekspresi wajah, itu menggambarkan hati kita. Imana ginoranna emotikon kan? Ibai mana mekkel mai kan, ibai mana dari lui rupani. Dok lanakah akana asing. Jala tuhatai pesongoni do. Alkitab menggambarkan Allah sebagai pribadi yang memiliki emosi dan perasaan. Molo muruk tuhatai ama di dok bibeltai. Tuhan menyembunyikan wajahnya. Molo muruk de bata, molo tarimas de bata, ditabunihon ibana do buhina. Basa ditabunihon. Ala molo di pado pakot de bata do buhina, ditiki muruk ibana, ditiki mardosa hita mardosa jolma, manusia itu mati. Maka supaya manusia selamat ketika manusia berdosa dan Tuhan marah, Tuhan menyembunyikan wajahnya. Supaya manusia tidak mati. Alai molo ditiki, las rohani itu hatai mamerek kita. Ama di dok tu hati, lului hamu mabu, buhik kusongon na jinahan nang situa rospita naking ditikin na maragedai, foto me. Lului hamu mah buhikku. Ima batu duhon. Ketika Tuhan juga penuh dengan kegembiraan dan sukacita melihat kita umatnya, karena kita hidup berkenan di hadapannya, maka Tuhan berkata, carilah wajahku, marminar-minar dubuh ini di bata. Alai molo juk rohana ala ni rusatai di paholang ibana ma di tabunion ibana ma buhinai asa unang magu hita asa unang mate hita jala oddo naum marga nang diturpu kope ido molo di pado pakot tuhatai buhina tuhita. Kalau Tuhan menghadapkan wajahnya dan menyinari kita dengan wajahnya, berarti Tuhan sedang berbahagia. Tuhan sedang tersenyum melihat kita. Songo jamitata nuaeng. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho, jala di pado pakot buhina tuho. Batu duhon las rohani tu hatai marnida hita, dia tersenyum melihat kita. Akamang do tinang hurian itu hatta ido naneng berengote sia turpuk jamita di opak Musa ono ayat 22 sa 27 oman nagi noaranna hata pasu-pasu ni malim berkat keimaman. Dang nasian malimi pasu-pasui alai situ hatai do malimi gabi perhitianna pasahatop pasu-pasuna. Tu bangsoni di bata nang tuhita akka naporsea. Sehingga doa berkat imam ini bukan berasal dari imam. Alesiat di batado ido bait di dok di ayat 20 tului patola satakau tu si ardo tu akka anak nai ikos songonon do honom mutuala Israel laho mamasu masunasida. Formula berkat ini rumusannya dari Tuhan. Debatado manotop ponon. Ini yang harus kau sampaikan. Ini yang harus kau letakkan. Ini yang harus kau ucapkan kepada umatku ketika engkau memberkatinya. Dipilih debatado si Harun. Do sudiak kageleng nagabi malim. Perhitian na pasahaton pasu-pasuna. Tuhan yang mengangkat. Ala nidang sembarang. Holan nasida do. Ala nasida do pinoparni malim.
Hanya imamlah yang diberikan hak dan tanggung jawab sebagai mediator, perantara antara umat dengan Tuhan, Tuhan dengan umat. Ima akka parhalado medi huriata parhalado partohonani. Jala olam malimido na tau pasahaton pasu-pasu na siya tuhatai tu bangso ni dewata. Jala hata pasu-pasui dang marharoruan sian pikiran. Tidak bersumber dari pikiran. Tidak bersumber dari imajinasi. Atau yang dikarang oleh imam. Tetapi betul-betul bersumber dari Tuhan. Artinya apa? Karena di dalamnya Tuhan hadir. Karena di dalamnya ada janji Tuhan. Maka tidak bisa berbeda dengan ini. Harus sesuai dengan ini. Ala ido patuduhon hapataran ni dia batang. Ido besyad dia bata harorwana. Dan holan hata-hata sabing sian malimi. Karena itu berkat ini bukan permohonan. Tapi ini adalah deklarasi, pernyataan. Bahwa Allah sendiri yang melaksanakan janjinya untuk memberkati umatnya. Dia adalah sumber berkat dan imam hanyalah saluran. Nalanido dapat dita sardono nama masu-masu. Tuhatai do. Perhitian na doang ko parditai nang parhaladui. Alani do pardita sardono di pasu-pasu nang pe pardita sardono mangangkat tangas sono. Dangolak kamu do majalo pasu-pasui. Allah ya dosong ni suku-suku ni dongan. Ay molo tiki pasu-pasui amang pardita. Do ibana da pota pasu-pasu do. Ay tu hatai do nama masu-masu. Hola perhitian na do parditai. Allah ni dapok do parditai. Korne pe perhitian kan arong do di banai. Tinggal do di banai. Taruli do ibana di si. Dang holag gabi perhitian na ibana. Ale dohok do ibana nang di pasu-pasu. Akamang do tinang hurian itu hatta di pasa debataon tu si Musa. Asa pasaton ni si Musa tu si Harun. Tongon bangso Israel. Kurang lebih hirasa tahun dope dung mula siam Mesir. Tongot dope nasida ditoroni dulu Sinai. Neng menguluti perjalanan na satu tano kanan memulus. Halongongane. Mereka masih tepat di bawah kaki gunung Sinai dan mau memasuki padang gurun untuk melanjutkan perjalanan ke tanah Kanaan. Sian akka baritani pada teologi, padang gurun ini memiliki tantangan yang luar biasa. Mau lepas di puncak ni mohok nai, kalau tepat pada puncak panasnya bisa sampai 53 derajat Celcius panasnya di siang hari. Buduta bayak kok kan? Mulu sangat 50 Holad di angka 70 dope suhu ngamoho pak kita. So ngonina mga linyasyon ali gudang dope kay na makipas-kipas. Imalani mo na. Coba kita bayangkan kalau sampai di angka 53 membakar kulit. Jala molo pola saat di puncak ngalinai, kalau pada puncak dinginnya di malam hari, suhunya bisa sampai di minus 6 derajat Celcius. Menusuk tulang. Panas, dingin, tidak ada kehidupan, tidak ada makanan, tidak ada minuman, tidak ada air. Padang gurun adalah lambang krisis. Krisis segala-galanya, tidak ada hidup. Ketidakpastian arah. Mulu dibandingkan tu Mesir masih lebih baik di Mesir daripada di padang gurun. Masih lebih baik dan lebih menyenangkan. Danghola nih bukan hanya bahaya dari alam, tetapi juga ancaman dari binatang buas. Ala di bui tabayakon. Bagaimana perjalanan mereka di padang gurun itu 40 tahun sebelum mereka memasuki tanah Kanaan. Sebuah perjalanan yang teramat sulit. Tidak ada sedikit pun kesenangan, kegembiraan, dan tidak ada tawa melihat kondisi dan keadaan. Jangan dong. Alaya kamang do tinang di tonga-tongan ni situasi sesongoni dong. Di dalam realitas yang seperti itulah Tuhan memberikan kepastian. Di tengah ketidakpastian,
memberikan kenyamanan ketika tidak ada mungkin rasa aman dan nyaman. Tuhan berkata, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Yang pertama dari teks khotbah kita ini, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Inilah jaminan penyertaan Tuhan. Di tengah-tengah situasi yang tidak pasti dan tidak menyenangkan itu, Tuhan berkata memberkati dan melindungi. Kamang dotinang hurian itu hatta memberkati ini dalam bahasa aslinya diterjemahkan artinya memberikan kebaikan. Ima kata memberkati, memberi kebaikan, melimpahkan anugerah atau melimpahkan segala yang baik. Ini bukan hanya berkat secara materi, tetapi juga ketenangan jiwa, kekuatan, kesehatan, keturunan, dan semua. Berkatnya mencakup seluruh yang terbaik dalam hidup kita. Di tengah-tengah tidak mungkinnya umat menikmati kebaikan di padang gurun, tetapi Tuhan menjanjikan kebaikan. Boleh tak bayakon, herasihat dojol tinggal di padang gurun 40 tahun. Makan pun tidak ada, air minum pun terancam. Alam pun tidak bersahabat. Panas, dingin yang luar biasa. Harusnya jatuh sakit dan mati. Tidak tersedianya makanan dan minum yang cukup harusnya menjadi ancaman kelaparan dan kematian. Tetapi faktanya, Marpino pari dunia sida di padang gurun. Mereka kuat dan berjalan sampai ke tanah Kanaan. Ala di Batado, mamasu-masu. Melindungi, memberkati dan melindungi engkau. Kata melindungi dari kata syamar, artinya menjaga, mengawasi, memelihara, melindungi dengan penuh perhatian. Alanido debatadang holam mamasu-masu, aledoho do mangaramoti. Asa unang mago pasu-pasui diramoti debatama. Asa budi hilala bangsonai pasu-pasui diramoti debatama. Supaya umat bisa menikmati berkat Tuhan, maka Tuhan melindungi, Tuhan menjaga, Tuhan mengawasi dan Tuhan memelihara. Supaya berkat itu tidak hilang. Tetapi supaya berkat itu senantiasa bisa dirasakan. Karena Tuhan yang menjaga, mengawasi dan memelihara. Maka Tuhan bukan hanya memberkati, tetapi dia juga memastikan memberikan perlindungan yang aman. Sehingga di tengah-tengah situasi yang begitu sulit, umat tetap bisa merasakan berkat. Betapa nikmatnya berkat Tuhan. Alanido kamang dotinang sian hata mamasu-masu jala diramoti, dari kata memberkati dan melindungi ini kita bisa memahami bahwa hidup yang diberkati, bahwa hidup yang dilindungi bukan berarti bebas dari masalah. Bukan berarti hidup yang tanpa pergumulan. Tetapi justru di tengah-tengah pergumulan seperti padang gurun itulah Allah memastikan bahwa dia tetap memegang kendali hidup kita. Dengan kata memberkati dan melindungi, Israel belajar bahwa hidup mereka tidak ditentukan oleh kejamnya Mesir. Bahwa Israel juga tidak ditentukan oleh ganasnya padang gurun. Tetapi hidup mereka seutuhnya ada di dalam tangan Tuhan. Hurian itu hatta kamang dotinang, saat ini pun kita sedang berjalan di padang gurun versi modern. Hampir dalam setiap sisi kehidupan kita ini sekarang menghadapi krisis. Krisis identitas, ya krisis iman, krisis empati, krisis ekonomi, krisis energi. Banyak. Sehingga membuat hidup kita, beban kita semakin berat dan semakin berat. Itulah versi padang gurun hari ini. Dan itu datang dari berbagai arah. Di sado marporang, do tu sommanginona. Kan itu.
Jala deba mai alani pengaruh media sosial yang begitu cepat. Ada ketakutan yang berlebihan. Sehingga terkadang kita khawatir melanjutkan perjalanan hidup. Taberen situasi noeng. Ya tidak ubahnya seperti di padang gurun. Sulit. Maulina mangalului karejo. Argania kasih tuoron. Dok lanaka na asing. Bahkan yang lebih memilukan kita saat ini adalah tren zaman ini. Di mana segala sesuatu itu dihitung dengan angka. Sudah nama yang suah-suah na angka do. Dan semua diukur berdasarkan apa yang kita miliki. Semakin banyak yang kita miliki, maka kita akan disebut sebagai orang yang diberkati. Tetapi ketika hidup kita semakin melarat, atau sedikit hal yang kita masih punya dalam hidup ini, mulu itik do nata parna puna, dang natar paso-paso mulu, hidup portibion. Mulu hipas-hipas sude, dingga-dingga sude, dang adong masalah, hidup mandangin warna, hidup yang terberkati. Alai mulu saya dibaga sa parsahito nadong akka baru kilon, banyak pergumulan, maka dikatakan hidup kita ini bukan yang hidup yang diberkati. Di era media sosial yang semakin banyak pengikut kita, followers kita, kita pun bisa dibilang orang yang diberkati. Karena konten kita banyak yang lihat. Alai mau otik do pengikut, mungkin kita tidak akan dibilang diberkati. Karena yang menonton konten kita hanya sedikit. Song ini mana yang dibangun tren di era media sosial ini. Alaya kamang do tinang, hari ini kita diajar bahwa berkat bukan saja menyangkut hidup yang mapan, bukan saja menyangkut hidup yang memiliki segalanya dan tidak ada masalah, tetapi perlindungan dan penyertaan Tuhan itu yang paling penting dalam segala kondisi. Alani kalau nanti di akhir ibadah ini pendeta menumpangkan tangan menyampaikan berkat Allah, itu bukan sekedar formalitas penutup ibadah. Itu bukan menjadi bagian terakhir dari ibadah kita ini. Tetapi itu adalah pengutusan. Dari gereja ini kita diutus. Tuhan memberkati dan melindungi kita. Untuk melanjutkan perjalanan kita, ibadah yang sejati. Mempersembahkan tubuh sebagaimana Roma 12 itu. Tuhan berjanji memberkati dan melindungi kita. Dia hadir menyertai kita. Kita tidak sendiri. Napa dua hona kamang dotinang. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya. Dan memberi engkau kasih karunia. Imana pa dua hon. Di sodangi de batado nguluta. Jala di pado pakodo buhina tuhita. Adong do istilah di padan narubi. Molo tiki dang lomo rohani Tuhani alani dusani bangsoi ditabudi hod debatado buhina song nahudok naking dibonana. Kalau Tuhan tidak berkenan kepada umatnya karena dosa, maka Tuhan menyembunyikan wajahnya. Tengok dokan kisah patung lembu emas lubu tuangan dalam kitab Keluaran 32. Detik kina pajupang debatado si Musa di dulu Sinai HP dituruni dulu ki ngamano bagana-gana bangsa Israel. Bangsa Israel telah menyembah berhala dengan membuat patung lembu emas. Bahama respon di debata. Ama di debata tu si Musa. Biar yang mani bangsa menina debata. Satokin dobe, satokin dobe ditinggal loko ngasongoni. HP nabura dope na sida malua siya Mesir. Peristiwa yang begitu hebat dan luar biasa menyeberangi laut Teberau masih baru. Alai dunga di sobba na sida gana-ganaan. Muruk mari bata. Tuhan marah. Hidup baik ditabuno dia bata buhina. Alana molo di patudo dia bata ada buhina tikimuru kibana. Hamatian do jabar ni bangsui. Allah yang go diturpukon tidak songonon. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberikan engkau kasih karunia.
Kalau dalam budaya Ibrani, Yahudi, kalau disebut wajah yang bersinar atau wajah yang menyinari, berarti ekspresi kasih sayang. Berarti Tuhan sedang gembira, Tuhan sedang berbahagia, Tuhan tersenyum. Dan kalau Tuhan menyinari wajahnya, wajahnya bersinar melihat umatnya, berarti ini melambangkan penerimaan, pengampunan dan perdamaian. Alani molo didok di sodakor Tuhan debata mabuina tuho, Tuhan menerima kita. Tuhan tersenyum melihat kita bukan karena engkau baik, tetapi karena Dia penuh kasih karunia. Kalau Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya, Tuhan tersenyum melihat kita. Karena Dia penuh kasih setia. Alani molo didok Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya, Tuhan mau berdamai dengan kita. Tuhan menerima kita sekalipun kita tidak layak. Nang pejok-jok di bagasa dosa kita, ala dijakut Tuhan taido kita. Dang dipabali di batabuhina siak kita. Tuhan tidak memalingkan wajahnya. Jala ido natar gobar ditiki natar silangi Yesus. Apa kata Yesus di kayu salib itu? Aliyamang marpamuati marohamida nasida dang diboto nasida nani ulanai. Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Tuhan tidak menolak, tapi Tuhan menerima. Itulah makna menyinari engkau dengan wajahnya. Malah lebih dalam lagi Amang dan Inang, dalam bahasa Ibraninya terjemahan kata Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya itu artinya seperti ini. Tuhan itu tersenyum kepadamu. Itulah bahasa sehari-harinya. Tuhan tersenyum kepadamu. Dia memandang wajahnya, Dia memandangmu dengan wajah yang tersenyum. Walan senyum amate memendak kamu inang wado rohamuna. Oleh senyum majo amate mamerek kamu. Pa molin namu ropane. Kaina Mariam majo wado kira-kira. Pa bagi jo heweng mi molin namu ropane. Senyum amate las doroham. Manang najujuk damate holan namurhing mamerek ko. Alay molo murhing do buhini amatta mamereng atta mamereng buhini manang inatta mamereng amatta wado. Ibae kopi isongonon. Nah, minum kopi monin na rupane. Ali buhi marsuhi-suhi. Rupane kan. Wado las doroha manginumi. Ngatu may ako kopi ni halak bitawe ni numur daripada kopi ni nattay ka. Manang kopi ni buru sunda ni numur rupane. Alana buru sunda ipato pahuni senyum do. Ini amasin na rupane kan. Balas dulu menginum muda. Nang peli meriu ale pelayaran ini luar biasa. Rupane. Habe mau lu dijawab nah minum kopi monin na rupane. Bah masuk ni roha. Molo senyum do na toras tu anak konak kalau orang tua senyum kepada anak. Sekalipun mungkin anak melakukan kesalahan, tapi selalu memandangnya dengan senyum. Gambaran dari kemurahan hati. Pasti anak itu pulih. Pulih do. Alay dang salah do pia anak nai, alay yang gubuhin amatay, nga herabuhin lamar porang. Herang tak senjata rupani, tegang. Asu mabir dan lagi. Maka Amang dan Inang, Tuhan menyerang engkau dengan wajahnya, artinya Tuhan menerima kita. Memandang kita dengan senyumannya. Bukan karena kita baik. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Kasih karunia berarti kemurahan hati. Kepada seseorang walaupun seseorang itu tidak layak menerimanya. Imahata kasih karunia dari kata kanan. Di teks aslinya. Memberikan kebaikan kepada seseorang sekalipun seseorang itu tidak layak menerimanya. Lapatanna. Nang pe dang burjui bana tu ita hite tetap burju. Sekalipun dia pernah menyakiti kita, kita tetap memberikan sesuatu yang terbaik baginya. Songoni ma debata. Nang pe mardosa hita, alay sa diasi do hita. Bukan berarti supaya kita tetap berdosa. Alay ima patuduan holong ni rohani debata.
Didok pakon Tuhan di batama buhina Tuho. Dan Tuhan memberi engkau kasih karunia. Sekalipun kita berbuat salah, tetapi Tuhan tetap melakukan yang terbaik. Bukan karena kita layak menerimanya, tetapi karena semata-mata Dia penuh kasih karunia dan kemurahan hati. Ordo papa sorohata kamang dotinang. Ini menjadi kekuatan dan meneguhkan hidup kita. Di tengah-tengah realitas hidup kita yang rapuh. Bisa gagal, bisa salah, bisa jatuh dalam dosa. Bisa mengecewakan. Tetapi Tuhan berkata, aku menyerahkan engkau dengan wajahku dan memberi engkau kasih karunia. Luar biasa bukan? Nabuido salah hoinang. Nabuido mardosa hita. Kita bisa gagal melakukan apa yang Tuhan inginkan dari hidup kita. Kita bisa mengecewakan hati Tuhan. Tetapi firman-Nya berkata, dan memberikan engkau kasih karunia. Dia menyambut dan menerima kita dengan sukacita supaya kita pulih. Dan asa gabe si panggarok kita. Tetapi betapa Tuhan baik. Salah pehita, gagal pehita, mardosa pehita, alai saya diasi, saya dijakul hita. Asa malum, margugu, jala ibarudo hita. Jala idu intina. Kita tetap diterimanya, sekalipun kita tidak layak dan tidak sempurna. Jala idu saya ada intinya kekristenan. Ngaya rau jame tahun. You are accepted. Tuhan menerimamu. Sekalipun kamu tidak layak, Tuhan menerima kita. Nah perpudi sahalima. Tuhan mengutus kita dengan damai sejahtera. Ima di ayat 26. Dido pakko Jehovah mabuhina Tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Hata di padok pakon mana menghadapkan sian hata nasa di Ibrani lapatanna memperhatikan, memandang dengan perhatian khusus dan menunjukkan kepedulian. Alani molo didok dison di padok pakon di batama buhina Tuho lapatanna saya di parrohao Tuhani dohita. Dang holat di bereng, dang holat di panok noti. Alai di parrohahon, diasi, dihaholongi, karena kita ini biji matanya. Dak kya lokang pamerengon nang parrohahon di debata sia kita. Manang di dia, manang nasongod dia behita. Jala didok di pasahorhon ma damena tutodim. Tuhan memberikan damai sejahtera shalom. Artinya hidup yang utuh, lengkap, sejahtera, selamat, keadaan yang baik dan penuh berkat. Imahata dame, imahata shalom. Tuhan jala di pasar onma damena tutodim. Ini hidup yang utuh. Tuhan memulihkan hubungannya dengan kita. Tuhan menghadirkan hubungan yang baik dengan kita. Jala molodung miat todine di bagasak kita, hati kita pun tentram. Di leo debata doon tutong-atongan ibang soi, ala oddo sa ada narumikot. Di pardalanan na sa liling di padang gurun gariada sa hatutano kanan. Shalom itu sangat penting. Bukan sekedar perasaan tenang atau hidup tanpa masalah, tapi shalom itu adalah hidup yang utuh. Sekalipun hidup berubah-ubah, tapi hati tetap tenang karena Tuhan memberikan damai sejahteranya. Karena Tuhan menghadapkan wajahnya kepada umatnya. Alanido akamang dotinang, setiap kita yang telah menghadap wajah Allah dan menerima damai sejahtera, kita diutus untuk menghadirkan wajah Allah dan damai sejahteranya ke rumah, ke tempat kerja, dan bahkan di media sosial kita itu. Alanian nom molodung sai per minggonon di pabor hak do hitasian garijon. Hata pasu-pasu do pabor hatok kita. Di sodangi debatam, di sodakul debatam mabuhina tuhita supaya terpancar wajah Allah dari wajah kita ini.
Di padopakko debata ada buhina tu hita asa tarida do gobaran di buhini debata na labok nagu dame nagu kologi sian pardopaton. Alani buhi matabuan buhini debata matabut tu bagas tabi. Unang buhi muruk. Unang buhi parbada. Unang buhi na patu bek-bek. Unang buhi na murring. Jalaan nong tarida do di julun di pituan ditikina masih jalangan. Aku saya juk do paroha buhin do so ditiki masih jalangan. Baru na yang dami do buhinyo mulak manang nadangin naroha do. HP ngai pasu-pasu tong do pesong di buhin naroha. Ro murhing mulak pe. Sayunang mesongone. Ay ngai di pado pakon debata buhina tuita. Ngai pasod dakon. Buhini debata nama di hitaon. Alani unang pagulakku mamerengon. Kalau ndak uduk terus. Molodung buhini debatado di pado pakot tu hitang. Yakin doau. Inatai pe barani do memakulingi matai. Molodung buhini debatado miat di buhitaon amatai pe barani do memakulingi natai. Ya nakoni pe barani do memakulingi matai. Karena bagi mereka terlihat wajah Allah dalam wajah kita. Alani doa kamang do tinang dung mulak kita siap bagas joroon. Kata berkat, doa berkat itu bukan sebagai penutup, tetapi pengutusan kita kepada ibadah yang sejati. Songon di Apostel Paulus di Rom 12 ayat 1 ayat 2. Supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Allah. Itulah ibadahmu yang sejati. Dan sidung ibadah tahun lanjut do ibadah tu ibadah yang sejati. Alai di bohali tu hatai do hita marhiti pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala di ramoti, di sodakon, di lehon asini roha, di pado pakko buhina jala di lehon dame nasumurung. Rikok do. Alani molo du mula siag garejon dame manyat di tonga-tonga di rumah tangga. Molo du mula siag garejon dame mana di tonga-tonga di parkarejuan. Ada semangat yang baru memenuhi hidup kita. Kehadiran kita memancarkan wajah damai sejahtera Tuhan di tempat kita bekerja. Nang di tonga-tonga nih rumah tangga ta. Lumbu bima di tonga-tonga ta nuaing di pernguluton nama cegudang nuaing kekerasan rumah tangga te. Kekerasan rumah tangga. Molodung di sodangi di batado buhita jala di pado pakko buhina tu buhiton tutor di tahun. Nang pero nga kabaru kiloni dang bidi bagasa padilian. Molodung do di pado pakko debata buhina tutor di tahun. Kalau sudah Tuhan mencurahkan damai sejahteranya, dang mia behida di bagasa dosa. Kita hidup dalam terang Tuhan. Karena sinar wajahnya senantiasa menyertai kita. Dang bediu lebe namar judi-judi online ini. Namar pinjaman online ini. Dang bediula kekerasan ini. Dang bediula nama bully ini. Bahkan di media sosial ini juga wajah Allah tergambar melalui media sosial kita. Bagaimana kita berkomentar, bagaimana kita membuat konten kita, bagaimana kita membuat postingan kita, bagaimana kita merespon setiap postingan-postingan yang harus kita beri komentar. Tadi dia bari sesudi. Seperti itulah hidup orang yang sudah dipenuhi damai sejahtera dan wajah Tuhan. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami diho ali jahuba di bata amanami. Lumubima di parsauran nami nama cedenggan rap dohoto di minggum sadarion. Buas doho Tuhan mangalehon pasu-pasum lumubim marhiti-hiti hatam. Lampos rohanami sayina totong do di pasu-pasu. Jala di ramoti. Uhud di pasoda kokodo buhim. Jala di pasar hokodo damem dihami. Di tonga-tonga di pardalanan nami di Portibion. Tudus do itu pardalanan di Bangsom di Halongonani. Udang akka hamaolon ng parukilon. Hape nagale do hami. Namu ramatapor. Nabuy madabu tu bagasad dosa.
alai di borhati hodo hami sian bagas corom asalam pos rohanami. Dang sasada hami nasa totong dodonganamu jala ramotamu hu parguamu hami. Menghadapi sudi akka pardalanan nami. Asa saimia kami di bagasan dami na sumurung na siakoy. Atong ali Tuhan tatak masude ruas ni huriam lumubima nama uas male di pasu-pasum. Nang rotu bagas jorom sian ganup bagas nasida. Di bagasan roha nama rukil. Pikiran na totong pojot hinurhurnya kana masa nang akka parukilo di tonga-tonga ni nguluna. Moliate maroha nami. Hatami pamonako kami jala marguguhok kami. Asalampos roha nami Tuhan. Na totong donganamu jala pati urommu do roha nang pikiran nami. Mangadupi sudi. Na pojot tu ilalahami di ngulu nami on. Paso-paso masuk di ruas mon diganup keluarga nasida. Unang alang asini roham lehod dami nang haholongon. Molo tunggudang akka parukilon di rumah tanggana. Say parguguyak kamanami dohotina nami. Marpos ni roha. Jala marbisuk. Paso-paso nang sudiak kananiula ni ruas mi. Seho mangalehon parbuina dinggan. Jala setotong ajari hami di bagasa todim. Mangula nasa siulaw nami di bagasan roha biar meda Jahoba. Paso-paso akada dana nang pinalomehom mo tuhami. Namek-mek nang namagudang pe. Marbisuk kami law manugunugu mangajari nasida. Asa unang adong na marmara siyan nasida. Paso-paso nasida di parsikolan. Lehonom mo hapistaran ng habisuhon. Jala tatotong suaton. Roha biar midaho. Asa tung takas marparange. Jala marpabahenan unang tarurak kami na torasna. Jala totong gabi paso-paso si bonlas ni roha itu tonga-tonga ni keluarga. Paso-paso nang ruas ni huriam lumubi na di baga sa parsahiton. Seho na mga lihon gugu. Benget ni roha lumubi tahe ng hamalungoni. Apehom matangamu mamasu-masu na sida. Paso-paso nang akka proses pengobation. Nang akka ubat na pinangan na sida. Posdoroha nami Tuhan. Makiri pami di asin ni roham. Holo padaw ni na sumurong. Mangalihon gugu tunagale. Apul-apul tu akan amarsak roha. Jala hamamalum tu akan amarsahit. Oleh ate maroha nami diho. Didinggan di basam. Nang mangalihon pasu-pasum tu akaruas ni huriam na marulang tahun. Di bagasan sa minggon. Asi maroham. Setotong iring-iring jala tugu-tugu. Tabahonom wakana umuli. Umur nagajang nang akalasnya roha. Paso-paso nang parsaripeon nasida. Asa tonghot di bagasan lomone roham. Paso-paso nang huriamon. Disudi akka pakubasyon. Nang akka nasinakapan ni huriam. Sehoto tong patuluson. Marhiti-hiti akka parhaladong. Panitia. Rabdo takka ruas ni huria saluhuna. Tongali Jahoba de bata amanami. Huwag kami donang ditang yang nami. Akar ruas muna seto tong dopetar hirim di tonga-tonga ni rumah tanggana. Di parianak konon asimaroham. Sai tangihon akka suara nang ilu-ilu nyaka ama dohotina. Di sihol nang uas rohana sidei. Sai patu pamay hobar tolomo ni roham. Selehon mahagabion anak dohot boru di tonga-tonga nyaka rumah tanggana sida. Lehon parkarejuan tu akar ruas muna tongon mangaluli parkarejuan. Nang sirokap ni toddi di anak dohot boru ni huriami nong tang umur nasida. Patuduhom masirokat ni toddi nabiar bidaho. Saha porsyaon gari ada tahe gabi panian di lomo ni roham. Atong moliate marohanami diho tuho mahu pasahat daging nang toddi nami. Rapok mahami Tuhan jala borhati hami sian bagas jorom. Manguduti ngulu-ngulu nami di bagasan pos ni roha lumubi nang dami na sumurungi. Si roham sesa medusa nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasahma piliata tadda holong. Tu pakubasyon ni
amang situa Joseph Conrad almarhum sian lasnya rohatta. Oh
Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut silihul-lihun na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tamima siyan na nilihon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silihol-lihom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarm, say Roma harajaon, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim.